casa, que me va a llegar un chico. Ya, vecina, pero no me vaya a estar metiendo en problemas con su marido. Ay, vecina, no pasa nada. Se viene mi marido, le dice que tengo la toferina y que no me puede ver. Ya, vecina, entre. Vecina, ábrame la puerta. ¿Qué pasó, vecina? No me haga bulla. Oiga, vecina, yo aquí vi que se metió mi mujer. Dígale que salga. No seas mal pensada, ella está acá adentro porque tiene la toferina y yo la estoy cuidando. Ah, la toferina, vecina. Ay, Dios, le agradezco por ser una buena vecina. Bueno, verá, dígale que se reponga. Nos vemos. Ah, con razón que ha sido bien cachudo este cachorro. Guay.